Tumis apa ya ini teh? Yang jelas bahannya aku pakai sayur toge, tahu, dan juga ikan asin. Untuk ikan asinnya aku rendam sebentar. Usahakan ikan asinnya itu cari yang tulangnya sedikit supaya si tulang durjananya itu nggak nyangkut di tenggorokan kalian. Lanjut kita tumis semua bumbu dan masukkan semua bahan. Ikan asin itu dimasak apa aja enak. Yang penting kalian kalau makan ikan asin harus hati-hati apalagi yang banyak tulangnya biar si tulangnya tuh nggak nyangkut di tenggorokan kalian. Singkat cerita dan masakan aku pun udah jadi. Ini tuh namanya tumis toge ikan asin. Ini tuh rasanya enak banget. Jika kalian mau coba boleh recook di rumah.